umuntu rero umunsi w'ubugeni nawo umaze gushyika bavuga ati bamaze kuringaniza rero ibyo byose twavuze se umuhungu urebe yatuma umuranzi yaranze nyamugeni gutanga indagano gutanga indagana ni ukuvuga isango cy'igihe abantu bashobora kuzobanira kuri uyu munsi rero hamera isi umugeni yagenda n'ibyorama bakamushikana mugahwiga igima ashitse rero niho abantu ku irembo baca baza na nka y'irembo nawe avuye ngo inka y'irembo ni inka yahabwa umukobwa kugira ashike mu rugo iyo arongowe ngo yimurikane rero n'igisabo hamugana akabona kwinjira ubwa mbere rero yashyikira mu nzu kwa se bukwe ntiyashoboke yinjira mu nzu y'umuhungu eehama guhabwa impunzu rero akabona kwinjira mu nzu iwe ndetse impunzu baba bateguye bamaze kumukura impunzi ya yavanyuweho hano rero bagatora umuntu amuca impunzu nko kuvuga mwaka eehama rero afikiriye akazica bagaca bamutererako izindi icyo gihe rero yaba kiranga yacavumera mu nyuma rero bakaza bakagira imbavu n'umugabo mukugere imbavu rero ngo barerekerana na nyine kurongogwa na nyine kurongogwa bene n'umusore cyangwa umukobwa w'iwawo umugabo we n'umugabo cyangwa umuhungu w'iwawo nyine hamama bagaca babyuka bakararaho gaca baganira cyaradzira yuko uyu munsi umugabo n'umugore bajya amana buke rero baca bafata imibazi badzi hamama bakayivugutira mu mbayazi ibiri rumwe bakaruhereza umugabo urundi umugore hamama bagatanguranwa bagatangura bagashira mu kanwa uwo mutiro bakawuhuherana mu maso n'usigaye n'uwusigaye bakawusukanako aho rero baba babira barabiranye bikaba biheze wabo rero w'umugore batanye ishuri yo munsi umva bagenda batwaye n'indi nka canke isuka na zampuzu w'umukobwa kazoza fm be your own boss